Ị nara afụ dimkpa, ịnụ isi ego. Ịnụ isi ego. Yeah. Ịnụ isi ego. Nwa ọkụ ya eweta. Ịnụ isi ego. Yeah. Ịnụ isi ego. Yeah. Ịnụ isi ego. Nwa ọkụ ya eweta. Ịnụ isi ego. Hey, abeg o. Sorry o. Na you dey here? Where my guy kwan? Which be your guy? Emeka, Emeka na my guy. Okay, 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 Emeka. Emeka pack out last 2 weeks now. Pack out? He don pack out. Na me dey here now, I be new tenant here. Make go see my guy. Pack out, you no tell me. Like that, like that. He owe you, how far? No be by owing stuff o. But me and am dey collabo. We dey collabo well well. The guy don Hey, Emeka. Okay, no problem, eh? No problem. Sorry o, say I barge in for your back. No say na so we dey take do. Na so we dey take do. No vex, yeah? I go see you next time now. No problem. Make go see. Sorry o, I forget to tell you something. Make you no vex. I dey squat with some people for where I dey. And na me come dey feed them, dey do everything for them. You no dey appreciate. Guy, one day myself as you dey here. Eh? So you need house now? I need house. Which kind house? Two bedroom flat, three bedroom flat? No go there. As you dey here, you no like am? I like something like this. Okay, just one room. Comfortable. We dey share room. Carry my girl dey, everything don settle. All right, now you go drop your number if any house come out. I go let you know. No, no fee. I get business card. I get business card. Dey plenty well well. No problem. My business tycoon. So wetin dey there be say I make mistake. They no put my number. Those people wey dey type, they no put my name. Sorry. Okay, okay. So my name na Eze. Make I tell you verbally. I'm Chidex. Chidex. Anything wey come out, I go let you know. We go dey roll. We go dey roll. Eh? Thank you very much. All right now. But sorry o, make I tell you this last thing, make I go. No vex say I dey disturb you. Eh? You know say we be guy now. If I no tell you, who I go tell? Guy, abeg. I never eat since today. Even since yesterday, I just dey waka, dey waka, dey waka, dey waka. No be say I no carry money, I no see where they dey sell food. They do this, they do that. Abeg, if you fit help me with this food, I go like am o. Eh? Make I join you. In fact, make I eat am for you. Yeah? Thank you very much. Thank you, brother. Thank you. I want to meet you. Over here today no easy o. Kai, na ma come carry this one down before I go this thing.